Hari ini kita mau cobain resep Indominya Shelos. Campuran hari ini adalah Indomie goreng sama Indomie ayam geprek. Ini dari aromanya sih lumayan menantang ya. Dan percayalah, warna aslinya lebih merah dari warna yang ada di kamera gua. Tanpa berlama lagi, let's go kita cobain. Gokil pedesnya. Gue pikir mah pedesnya bakalan ketahan sama si Indomie goreng. Tapi tetap nampol coy. Gurihnya masih ada, tapi pedesnya itu lebih dominan. Dan karena pedesnya nampol, ini makannya jadi lahap banget sih. Buat yang satu ini, recommended buat pedes lover level menengah. Karena walaupun pedesnya dominan, tapi masih di level yang masih bisa dinikmatin. Nextnya cobain apa lagi nih? Komen ya.